Os ydych chi'n berson ifanc rhwng 11 a 25 oed sy'n byw yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru eisiau clywed am eich profiad o waith ieuenctid. Maen nhw hefyd eisiau clywed eich syniadau am sut y gellir gwella gwaith ieuenctid, fel ei fod yn gweithio i chi nawr ac yn y dyfodol. Os ydych chi'n cael cymryd rhan mewn gwaith ieuenctid yn reolaidd neu o bryd i'w gilydd, neu os nad ydych chi wedi cael cyfle i'w wneud eto, mae hwn yn gyfle i chi rannu eich barn a'ch syniadau i helpu i datblygu gwaith ieuenctid yn Gymru. Mae Llywodraeth Cymru yn datblygu gofynion a llanelliau statudol newydd sy'n nodi disgwyliadau clir ar sut mae gwaith ieuenctid cael ei ddylunio a'i gyflawni. Un o'r gwelliannau yw sicrhau bod ni fel pobl ifanc yn cael dweud wrth ddylunio'r gwasanaethau hyn mwyn i bod yn atab i anghenion a'n diddordebau ni. Pa ddarpariaeth gwaith ieuenctid sydd ar gael yn eich cymuned neu ar-lein ar hyn o bryd sy'n rhoi cyfle i chi gwrdd â ffrindiau, rhoi cynnig ar bethau newydd a chael cyngor a chefnogaeth pan fydd angen? A sy'n rhywbeth yn stopio chi neu yn ei gwneud hi'n anodd i chi gael mynediad at y ddarpariaeth gwaith ieuenctid hwn ar hyn o bryd? Pa weithgareddau, gwasanaethau neu ddigwyddiadau gwaith ieuenctid fyddech chi'n ei hoffi neu ei angen nad oes ar gael i chi ar hyn o bryd? I gofynnwch eich atebion, byddwch chi'n ei hyn yn unigryw neu fel grŵp. Siaradwch â gweithio ieuenctid neu weithio cymorth i ddysgu mwy am rannu eich barn fel grŵp. Diolch am wrando. Am fwy o wybodaeth, e-bostiwch gwaith ieuenctid @llyw.cymru.